Han mukta da middle gaming shell itop sinila sige may kaidigi. Mayamo bikas NBS na ikong no na taram noksay. Mayangi mafam do kudol tamsena bagida makta. Ya itam bakari ba wariya sige. Shatru ka yang kay nito isu wa sargo do podo na laksay. Wariya sikari oirak pakari thorak pakay ba do. Hauksik mayang puna tami na rega. Kami na rasido. Numisigi numitangi matamni. Mayom biyadudi. Mahaki ningol ka aduda. Kaptu na layi. Kaasida nga sidi, matomata layba taramni. Yung masida, ningtawa madilay marendi manayroy singsu amata lekhandri. Ngalingi matamda loy na magtakrabani. Nga sidi amata lekpiragano ay tandalay sa horegi kaasida haid na mayombina. Saksa mata masida, saksa na bagina magta kaurakling. Apis na aduna. Ibi mayombi, nahakpo saksa na walaklo na matamsit hengta kragani. Nabungsu hausik pauwa halaktri aswai pauwa to gani hairam baduna lao yum sida ikoi ni khakni hausik lairi basi humde susut kaptuna lai matama sida laingam su sanglak pagama pa shanari shak loira barani pi au loire sak sabina ba ngasidi nanairoi singsu amatel laiba makol ta dina Ho ngasidi mayum da lairarage hayengdigi amuk laklaga lairarage dana hairam labani o phare masal nupi mayomi na susut kapagi makola do laingam sutari tablap na sangai thawmaya makhak kadugi mayai da thalaga thawmai makhonga da mamitu mapira sielaga thawmaya da munne na kapaga lairami mayomi do ibonge be mayombi matam se thengtha kharagani Saksu ngasidi khara thengli laklo dana saksi ja thok khawra sidana khumde aduma kaplaga lairi amai ba tolai ni masa laingam maboksel khangba maboksel saumi oyama oiba dana tan masang pia sibu yam nu sina sumang na pok ta pukmina ba amagum na su luna taw sariban ibongi mayombe nabong ay na ngasay hay kibadugi damak nakna wakhal nungai tribra Madugi damak tadi isan Nahak wakal ayaw na kansiluragano Si Saka si satok na bataw ra silaklo Kumde masileng di adumak mayombi lay Laingam Mayombi Mahaksu nipa makakni Nipa ma oira badi Mahak adumak Hingle na tragana Laibag tito na Laiki da batok labasu Sang na Laire iba kahabaga sakma nagadoribani. Hinglaga na adumak sana maranay na pum na mag-adobo sa mayong sumamsani. Ibong na hayri ba sibo kari-kaya bagi. Laingam giwangang sinakhangi mayong biya sinasu hausik pauwa laingam mahak adumak ling na asaw do lairi hayba sapa bagi mafamda. Mayong bi mapiya do makut kuna maduna daytok li hayraga. Ay saksaning drita laingam. Sabiru inamaga. Launi, nahak na sadrabadi ay ko'y suwamay ta sararoy. Nahak yawdrabadi sararoy ko. Nabong ay nahayiring ay dayam na tunalakaw. Kari sumarilay na dabada nahak na karigi saka kanariba nani. Law, hayriga langam tokri. Matamoy da dayam na nungay siram di mahaksu. Mahak na sa kumiyawra bakanda. Nipi. Salo, mayombi siya amuktang nang natimso. Ay natimba da diyadri. Nang napatsa na timli hayriga putora kadabani. Mabuk hangan na tuman kiba yaroy. Ay saklam labani ko. Yam na tuna putoro. Ay ngayram ki. Apis na do parprapsa ngay. Mayombi ya. Nabong na som da saklam ni haydra mabuk kong makay ngayraga lehawri lao. Karigino na hang na ado wakal suktari ba duwa. Nabong laingam si masil na pangangang siya pagiwani. Siya pa bagi damak tamahang na karigong makaradi. Tawra ka do riba niya. Nang hana dagi kang liba na dro. Nabong laingam masikarang amino hayba do. Masinama makuna matawani. Si nabong nangang bawabo. Siyaw na pangang nangang siya ribani. Lao, saktom sa tuklor sila. Mayombi susut kap na. Inama. Ay, sakta siyang nasaning tri. Yaroy ne, napi na nabuktan ba yapote niya. Hoy niya dong kap labadi puksutan ba ni. Adong matu na yaroy, sakara sa oras sila ko. Nang ni heksada ba da nabong su ay su sarahen ka dori ba ni. Saksi lim na mga dori ba ni niya. Law, sada ba yaroy, hayri ba sini, sada ba yaroy? Makuta pa ay singkal.
mayombisu pamay layta adumak non taraga susut kapna sa kumaduda lagli. Manamaga mayombi aduga mafam laingam tonga na family pudon su nakal da thali. Laingam sak adu sai na sum na hai. Ibong gibe mayombi. Nabung na karigumba amakak kanba madilay. Masi tabang ulagi ay sin na di pangangang pamtri. Ado mo'y namak ay nasungkan ba niya. Hausik paugidi. Miram lila sige kamteng manungsuk may kaya sumda di. Yawrang kiroy ni sapa ba do. Isagol di matakta. Ado maktong laga payar galayrang kigani. Salam kigani may kaya donda. Masigi marak asida ne. Toga ba madilaglagani. Karisu kaluno. Nasadong paraga sak mayam sa silaga layna ba honagadabani sansidi. Laingam nuwa kara yairaga hayrak patuda mayombi sina sukangli manam masina hayri bado makchoydo na tawraklagani mabunga sina haybado madudagi mahaksu sak ado wakhalamada sarami. Namidangi matamdi ado maghogsinki ahingi matam yawraklaba kanda haybaga tawbaga amaronda. Sapabadasu hausik pauwa malem laimay da taradri isago ladug yamataga tong na at magbayraga laglimani magsada ba na di masado sapsin ba horamani taibang miwoy ba amana nong masarahin ba da masakayagi matik mayeng tagi haybado sarahin na mikakte na kangadabani matuni ninihe na sarahin silak laba mahakti karipimam oy silang gani mayari ising marik ama fawa tada masin maray fawa ikangkangli masin man kado sikhay ba horak labani adu safa ba handi masada singlida ikeng mahak na siyali fawa di mahak na pamdi ba pantong pa masidang ni yauraga fatra ba koyom layay tamba sibo loy silagi na ningkra ba ni mahakti ayam nuwa iba sano ayang nung til na midang kay tanay na malang pala sida bayra galagli ba sina Pantong pamado sapsa na yaura bakanda matam kayam yam na busang kadoriba. Sumna di oire hayraga ay na amok hanna miram lenda taibang miyoy ba kaya tariba amati ay ginung sijabi mayombi yamanaktahan mangamgani hayba siri ay sumta tasatri. Sumna hayri ngayon isago latusu wa na makolmawa isisina kung bahorak lang ay isagon. Nang buwara barani. Ay mating si matang din hak mapuka si magkatokle hayraga pangbiram da bayada ba niko. Salo, kam tengwa miram le na sige may kaya do fawa yaw na salo. Salo isagon, salo. Ay na, isagon la su sapa ba na hay ba do mag-in na. Masapa na wara ba su, masu taway do na haksang do di yaw rin makay. Mating fawa di pangbiram lagi kala ba mali. Lepa lay na kam tengwa do yaw na ba hay na payraga sat kiram. Ahing sabok ki matamashida nakalamaram na nakamdaw riba. Kaya do ngay na komlento kung tala riba. Kadayda, puren kolda. Porel kolgi kunjami amdo ngay na komlento kung tala ri. Ado amay matolen makiloy na bi anina pamung ado da krok na kong na tumdari. Ado amay matolen magfamung famang ado da. Maki laigi oira ba yod ki tapo manung de yaw wan laigi lairik to fakto le hayega karigo mama di tiri karigo mama di yengli maki loy na bi ani di krok na kong na dumak matumli ngasi di yod ki tapo manung laigi lairik kasi yai tampagi mayek amata fawi iba ura dreni ha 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 masida hayri ba sinatakpani ay na hausik pang tokadoriba dauriba laire laiko ki kumayasi Masi araiba amadi oiroy dauri hayan natakpan. Duga, masi na hay basibo. Taibang miwoy basingi marakta kwaidagi toiraba, kwaidagi matik mayay layraba adu kaktana. Layre layko asibo, maiti ba pire hayraga, layram lena yawhan kibang angmani. Matamatuda, taibang miwoy basing miram lena sida, mangang marusaw na koyong laybo usit hawoy na kanba amata layroya na natakpani. Masiri, masana maranay na laksara kadabani. Pare, masinam oire hayraga. Asumak iwat kitabo mo nung lagi-lagi ka do, fakla ka matamda. Siya natang kayok sila ka matamda, ama iwat walay na karigo mamakagtiyang na rin. Huri, masira iri ba sibu? Layram lenda fangba, sidayay nadayay hidak mahal na songba,
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯡꯁꯥꯎꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯔꯥ ꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯡꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯡꯉꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯅꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯨ ꯁꯛꯇꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯥꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯁꯧꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯜꯂꯦꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯜꯂꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯣꯜꯂꯦꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯤ ꯇꯣꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯧꯇꯦꯝꯅꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯈꯪꯂꯕ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯂ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯔꯦꯟ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯔꯤ ꯑꯃꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯇꯣꯜꯂꯦꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ ꯂꯦꯡꯕ ꯂꯦꯡꯊꯦꯡꯅꯅ ꯐꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯦꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯒꯪ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯪ ꯀꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯔꯤ ꯇꯣꯜꯂꯦꯅ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯏꯍꯣ ꯍꯣꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯉꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯟꯅꯨꯔꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯜꯂꯦꯟ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯦꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯅꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯎꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯖꯤꯠ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯊꯣꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯗ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯐꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯐꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯧꯔꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯏꯄꯥꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯈꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅ ꯄꯥꯕ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯂꯕꯣꯏ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯎꯔꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯎꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯝꯁꯤꯟ ꯊꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯐꯠꯇꯦꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯄꯥꯕ ꯁꯤꯡꯈꯥꯛ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯍꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯁꯥ ꯅꯔꯨ ꯁꯦꯡꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯃꯦꯛ ꯅꯝꯊꯤꯔꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯅꯤꯒ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ
Baba, hayraga, mamay mamit ngang singang naman ito para sangkri. Antok panida, angaw yung bala ito hik oida. Uy niya dugo dia. Samot sa dahi naraga laira bani hantakilan famdo dagi isa ni pamanisi. Wabudi wasari haibu. Adubo ay nayam na ngakilbadi. Matabak maya sida. Iba daw pakang bagi may makoy napagalayri ba si hausik ti karisu tawre na. Masada yaw sirak pa haksang hikayal amagom na napto na layari tawri ba si. Amay batolensu masani padang ngangay ngaktok nuraga amok sunok sari. Matam diliya pala ito na hauki. Numisiki nung sana wang law na sagalak pa matam. Nakalamarom na kamdawri ba. Purum tel kuldani. Karong lay kida ba tutagi. Tabom amay hena lan silak lawa matama sida. Kullasi nungay ba hay ba dumasungang namlamdi. Karam na din nungay gani. Kullasi gi mapi mapaoy ba kulak pisimlana. Aduma wakal do nungsuk nungsana to na. Nungay to na suktaraga layra ba di. Masama na oy ba manay oy di ba. Kunsa singa sinadi karam na nungay gani. Pauthamay laranga mamadi. Soti. Kulakpi gi nakal da fag thari ba da mangol da family. Kulakpi do na nakal gi fag amada manglaga lay. Pauthamay na. Kulakpi nasana na oy ba ikoy da. Kulakpi gi pukning ning ba thong jaba do hay piu do. Ay koy na lep na magpangthok pangam na bakot na siyagi. Nanay ay koy na gari da soy ki ngam ki ba yawra do na. Asyuk koy ra ba si pao ba. Ado mak nung nang do na may thong pura ga lay di ba no. Nakoy da. Karisu ay na nung nang ba nungay tabalay te pauthamay. Ay wakal la sila kaungundre. Kulak pa karong makisakam daw. Matam ko'y nasira ba ni hay na layraga kangaw na putpaw silaglaga. Ahing booy na halakiba. Aduga kahil kay siyaw mo gimakutta. Taray na. Ay ningsing lubad at hawdo ka daw. Nga sipaw wakal sila itabag namti. Kulakpi. Madugidamak din na nai ko'y bungakpi gani. Ay ko'y na kayo kay siyaw do pa do na pura galakpo do na. Adugum na kulakpo do ki maray bagto oy kibani. Nati. Na ko'y ginaraw su nati. Masipum na mag. Ay iraw ngaktan. Iway puro iba po. Kaya kay siyaw olak labadi. Halu hay na ay niyatang piro ba ay panglaba wakal tiyela ba irani. Kulakpi. Madumak suhek hayrud rabadi kairel kay siyaw do na. Kay singlay ki mahi mayay do. Loktok lo hay ba suya aroy do ribani. Loktok tiya hayraga su kulak pa do asiba amagum na matam supada. Sarang adugi manung dalay ga do ribani. Makong mukut pun siyali hayraga. Aniya sige kalsiyang na rabadi. Kulak pinapik riba paukum. Chawar ba kairel kay siyaw do ki mafamda. Madumak tauna lay kraba. Idam ningay oy raba kulak pinahaki. wakal mo ni Haida na nawoy ba ikoy na di kanjay do. Pauthamay na asum na wari sari ngay da. Masyaro do para parapsanay. Makimatong dalaptat na masyani pa piktruo do su inarakliban. Nahan makay di masyani pa siga mahaka mayom di mapal sungen hentok taban. Nga sikap uro draba siya pa mamakak hanglak-lak pa sida. Lakpi mamit tagi mapitari ba to tay toksari. Malia karilay rabagay nang bo. Kakalaw. Maliana. Kulakpi. Karisulay siya di. Nanay na laksari ba siya? Kari gumamakagtang hanggat siya gaya na. Hekta hayo ni. Kari awal apalay rabagin na namanasagi. Namanasagi damag matampum na magtatong laon hangdo na layri kulakpi ay na. Wakal pong inong ayram na bakado. Kangan hanjan krip. Pikto ni hek mamagi mamang yaw paga. Pikto api sag nahak suyaw libra. Hoy ima kulakpi. Ay suyaw li. Isa di karino sa wasi ihin hengat rabugum taureda. Nasak nawa uda ba syukuire. Namana sa di yung dagi ba sungin hendok trabara kaino taurene. Kulakpi ya. Ay koy imase. Amuk angaulay na hobugum na hawi. Nahanway tamyatil kul ani suwada layringi matamadodugum na. Aduna ay imasi ay na mapal tokseda ba ni. Aduga ay bu na imasi na mada mapal tokseda ba. Ngay kaya ko isa diya. Isalag padagi wakal kasi inong hik ngay tokugum tawi. Para piktuwa do kulakpi simlagi manaksang silaga layma ay dangyak lang pamtay. Muat patari ni. Pagmasiya sida pamukay dorobagin hangbo. Isaga namaga na nga silag padi karilay raba hayo. Tay kari sulay tida.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯍꯣ 이마세 ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. 이스 너마시부 낭이 나살 누피시 망아이리네 하. 낭나 코인 이나드나 코신 세나드나 라이라바니바코. 아두기 나테다 쿨락비는 신나마 비비로 이마시. 나트라바디 마콕시 사이도리. 오 세세세 파레. 하 말이야. 낭나 밤리바 신도부 거리노네. 아이곤데 헥타막 하이오네. 피살론 차다우두나 하우피사기 하이브라 필론기 하이브라 나트라가나 거리바미. 말이야나. ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯤꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯝꯃꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯖꯩꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯣꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯣꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯔꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯧ ꯁꯣꯊꯦ ꯏꯅꯧ ꯂꯥꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯁꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯃꯄꯣꯠ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯥꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯇꯧꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯟꯉꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯆꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯅꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯈꯪꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯆꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯠ ꯍꯩꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯞ ꯇꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯕꯤ ꯌꯧꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯍꯨꯠꯇ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯪꯖꯍꯧꯁꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯩꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯂꯝꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯄꯥꯠ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯊꯤ ꯃꯃꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯠꯅꯈꯤ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯂꯩꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯡꯁꯟꯅ ꯏꯔꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯐꯨ ꯈꯟꯗ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏ ꯄꯥꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯉꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯊꯨꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯂꯩꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ
빠시대 핵다막 따기바가 막 핵대 타로마로 오나 이싱 이롱시다 수루수루수루 나이클락바니 이싱 바자크라바 루크라바 록닥바시 이싱나 뿡나이 아로바 아마타 오키리 미퐁지바 빠인바 아마타 오디 말랑따랑다 아디야 탁다 빠이리바 샤와우시에 각다니 우르리바 슈나 마학나 이로 농두다 아목당 룩기바다기 슝파우 허갈락디 마학나 콰이리기 마루 어이니 룩바다바디 따렐랑니 아두부 아무럭 룩바다기 헤나 파갈락드라바도 이로 농가두다 아두막 룩첼라가 라이크라바군 더우그래 마타마시다 마샤이마카이 파타바 미오이싱 마탕마탕 마용득 까나락라바 마타마시다 마 호렐 누미당 팅아 파우방아 시디 롱틴두나 nga 파게 롱나 nga 용기 아이나 니바마 카카르 이보이 니바시 마학부 탱나 탱나 미오이싱나 파타콤 크레가누 가리고마 파텔레 호리에드나 하이나 하이나라가 세나라키 아두 마학디 방딱 슈탁가 떠보이 마샤다 가리슈나 숭디 nga yam 사랑바다부도 이탄 파우라기 마코이 yam나 할락리바 시보 마탕 마탐부 샵자리다 그리보 라이랑 거드리브노 록딱 파타부 샤가이가 라이랑 거드리브로 아두수 기비데 이싱 야이리 이호도크라 로이리 샤가이나 가이독자루가다바 하하 하이 녹녹다나 까나부 쌍엄바도 락리 마톤가도 탕갓탕갓다나 아묵아묵수 막사택 나인 이사이 낭낭드나 락리 아이 롱세 ngasi lengbada hapga lakpada tayang bugum tawida na nongma aina longsinji illaga siamki matam thangatpadadi othokna hakhibani masina takpadi ngasingna pata aibu ngaiduna leiriduna takpani dana ha ngaire nibi khara sumathun thakanama kai senarakli saungamba nangmu yumda karune he loktak pata kariguma mal heurine chalune nangbo ma tombisna tunda sonang ngauram lagani nangbo chalu aine 이니 호이 마얌 까라모 아이디네 아이디가 마얌 파르가 까라케 짤로 이니 짤로 독신을 입으시 영원히 가다라 하이크라바 나와로 비데 shum나 하이레가 어실다 솔라가리 호이 하이마 하이드나 호이나 막 잣게 파티 파실 여럭라바니 마항나 마마 도미시나가 빨라가 하이람 모두다 코이 마기 마다로 인가 파비 싱세 온통나 밀롱나 미남 사바 하이크레다 난 목수망아이리 아이나 nga kaya longda kolaga pharabadu aswaya nga phaganu lairamni haijilaga aibu kahallaga moina oina kummaga phai mawalaw bide makoina tongdrabani na hi kaya su lairamnani aina parapram lai torban yoraba kand arino pakshau krabama palai trabalok ta pasibo ising sibo pungnai nai riba sibo makoi singa sinan naibo oiramba tareni nga loina nairaga phadokraba chalo mawalaw bide nga nairabasu ngamugumadi adumak phangani kanana khangmuno nga purunga sakalak prasyo amukta ai pharudaba yadi haida turbaladu da hi phaina khampam mapa saduna lairam libadu da tongkhallaga nau yawram libadu holaga maki longadu supaina par adom da dumak honkhri asomna tombi sanado mai yum thangnabagi miyoi patel kai gomam le hore lenjaw ma pata kumthagena wa launari masani pana pata kumkhribaduga makti masanu ngai ti aduna lairamani hai karino ne loktak tabu lai lenjaw ma ka kumkhri haiba hoise tombi sana kumkhrabani onthokna saukri phungawari de karida aikoi gi ipuna ga libi bade yawbodo maduga chap hek manai Saukre, as I the given a book like she had Tani, Mapaga talk Silabani Panixida. Hai, Nakoibo, I sani padabu tenarata Haibanine. Hainari, Domissionado, Masado, Iona head shallaga, Mark to patch at the Layu Unabadegi, Maiva Tauriga Kani and Libani, I don't mark how good can but set Panamde, Masani Bagi, Amuktamanaka Yorusho Haiba, Kanamatana Su Yabiramdi. Lukrabi masa tapang masang amado magdi pagi torban dudagi panasang hidul horaga lakli. Antongatan kreda. Nga susawa su amata udi. Nga siba madi taukala hey. Hai da ayun nawad ko sili adugi hiyaduda kotkalaga langkali. Ima isagi saram di konarani masigi nga si ontong na basaw kreda. Ima isagi sara konarani Imaisagi sara ko na rin ay nok na mati nga phabagi mauta nga asiba kaya masi da tao raga phumthi mathak makha on na lairam ni bado madu yima pa de lak laga khun ka yadu da hakali
ꯃꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯔꯦꯜ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁ ꯇꯟꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦꯅꯁꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯉꯅꯥꯟꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯒꯦ ꯉꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯁꯥꯡꯂꯕꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯁꯥꯎꯉꯝꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯍꯩꯁ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯍꯨꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯍꯨꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯒꯦꯗꯅ ꯆꯪꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯆꯥꯎꯉꯝꯕꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯁꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯂꯒ ꯑꯇꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯪ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯍꯨꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯥꯝꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯍꯦꯜ ꯑꯄꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯎꯊꯒꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯁꯨꯞ ꯑꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯪꯂꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯁꯤda khajik taukhana phawgelakpugumna tauna mahaki maikai tamna laklibdo madu ubada masado afinga fai oina mahaki hi adudaki makhong namada fat kankhatlaga leitong khutpi aduda tonglaga laikri makhut namna leitong khutpi sida umasa makhak hauribado maduda supai sibu karino masudari su uini aigi long satare panba pai long na thillage haidun angawad ngauri phairi tawna koyau lauri pangwada lati khajik su ngauri phairi tawba serious pa masu yauri boiri sawngambasi madudagi tangjelel haibasidi long panba ya poti mahanga dumna long palakpadi masado asau parena saum naina mamaidu hut launa laithakri a irol nung tam jara haidun kumthakirami masado thak na sawngamba maike yadom damu yenglakpadidi anak adwaida hausikta leirambe hi adu leiramdre phana sang hi adu masadagi thapthok laga leirammi ithak ipomadun yai badai khajik hi adu su lapthokibagum thapthokibagum tawi sawng masada miul thau sudre hi nangungai kho ayra masil adu da soli kamdong ni side ayu iroiba taribra anaiba ising ithak ipom naiba sida tangsililla natragan masu tare langba ngara su khangdaba sina aibu amu khongda lamuk labadi kamdongnia numidang tumba fauba phaisumna khongsi khumjelaga tumlibani laitina lamna kadraiduna adubu ai kamdongnia sidia haiduna masila duda murum solaga leiri sumna tauringaida mahangna hausik laitong hutpi asida tonglaga leirambado laitong hutpi matam pumna makta isingda tauduna hirongda faulup thadna leibasi laitong hutpi sida masatong libado maki makhwang yobo fawbo jara ising ado kahalaklam ima laudana hawriba upani masadu na masadu naplaga peri hairaga lai
ꯃꯇꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯪꯊꯔꯒ ꯆꯒꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯩꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄꯒ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯂꯩꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞꯇꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯦ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯅꯩ ꯅꯩꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯝꯊꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯕꯣꯀꯪ ꯀꯌꯥꯅꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯨꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯅ ꯁꯤꯂꯣꯡꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯧꯔꯦ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯈꯨꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯉꯝꯕꯗꯣ ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯋꯥꯁꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯣꯝꯗꯅ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯗꯅ ꯔꯥꯒ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯦꯜꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯀꯞꯆꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯁꯤꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯁꯥꯒ ꯄꯨꯡꯁꯣꯠꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯅꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯒꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯁꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯤꯝꯐꯥꯒ ꯆꯤꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯒ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯀ ꯄꯨꯛꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯁꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯤꯝꯐꯥꯗꯨ ꯆꯤꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯌꯥꯅꯕꯗꯨꯗ ꯐꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯈꯨꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯕ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯅꯅꯦ ꯊꯔꯧ ꯉꯟꯕꯤ ꯅꯅꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ ꯀꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯛꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯒꯜꯂꯤꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯉꯥꯀꯨꯞ ꯐꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯏꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯗꯅ ꯆꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯉꯧ ꯍꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯍꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯣꯡꯅꯐꯝ ꯍꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯍꯨꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯗꯧꯔꯕ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯍꯨꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯍꯧꯕꯤꯗꯨꯗ ꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯋꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯅ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯂꯣꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯗꯤ ꯁꯨꯡꯆꯥ ꯆꯥꯔꯛꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯍꯨꯠꯄꯤ ꯌꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯎꯕ ꯎꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯨꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒꯅꯦ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯔ ꯂꯤꯜꯂ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯥꯎꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯅꯦ ꯄꯥꯠꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯔꯗꯅꯅꯦ ꯍꯤꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯡꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯏꯔꯣꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯌꯩꯔꯒ ꯈꯣꯡ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥ
Tu ima yung ay sase tu lai ongnardi marang loidra ay kasu tawdri basidi ima bobo kusu kumen nga phajari basidia loire na koi magi pango napadu su thau saman da badagi kuma lai ongna na thau saru da badagi tan mangam khida bana tro nama ay sunga si hayeng khang manati mai bana yeng halli da na hosik lai ongna da na nang na tawri basibu karino hay banida Hai su dat na kana imana na pi ani su na phaw thon mangam dana nong gi sara nong khan na ga wan lai ringa sida nang na tawri basi ko karino amai ba tolen di masala ngam gumna na pangan kan mani sunati ima ai ka shu taw di yamni tu yung ai ka shu taw di hoi ma shima ko hairaga ma phat thaidok naga mayai ka dum thokri mama dun kapul lewi hai bugum taw bugum sawngam basida lai gi samil lamadi Masada tine layat pa karisu yauduna karakiban. Masasi ipang makai mamalu krabi nagawa na yoksew oibani lai na san mado haibado oiri. Aduna mahakit hokpa adamang isay gangang dana mayay ka adada mamana sak oibado ngay ito na layram.